Selamat siang teman-teman semua. Ini di Desa Kolimasang, tepatnya pada hari Jumat Desember 2022, karena akibat hujan deras dan angin kencang sehingga menumbangkan pohon di samping Polindes Kolimasang. Ini teman-teman, kita bisa lihat ini bangunan Polindes Puskesdes Kolimasang yang terkena tumbangan pohon. Tumbangan pohon ini mengakibatkan kerusakan dinding dan atap bangunan yang cukup parah. Kemudian di samping ini bangunan posyandu yang dibangun pada tahun ini dari dana desa juga terkena. Kemudian di samping ini juga ada kamar mandi, kamar WC bantuan Tentara Nasional Indonesia pada tahun 2021 hingga 2022 kemarin. Kerusakan bangunan Puskesdes cukup parah. Atap-atap bangunannya rusak, dinding-dindingnya juga retak. Dapat kita lihat langsung ini.